Kigutivut putoqaleraangata annernarunnaartikkumallugit kigutilerisumukaattarpagut. Nalunngilarpullu tassani kigutaarsinngikkutta putoq kigutitsinniittoq ilaartortissagipput. Ilaartuutimuna nalunngisatta kviksølvip kigutilerisutoorlugu amalgamimik ilaartuutip peqqinnermut sunniutigisinnaasaa kigutilerisunit oqallisaasartoq. Det, der glimter sådan lidt i overfladen, det er sådan kviksølv, man presser ud af blandingen, ikke? Og så når man i munden er færdig med at lave fyldningen, så tørrer man den lige af en gang. Og så er det, man ikke skal tygge med den en time, fordi den stadigvæk er blød. Sianiutitsinnik sunniisinnaava? Altså, om det påvirker menneskets for eksempel nervesystemer og den slags der. Altså, der er lavet et utal af undersøgelser af det der, ikke? Og man kan sige, der er mange, der måske har en interesse i at så tvivl om, hvor godt sølv er. Og det ved jeg, hvis jeg udtaler mig meget konkret om det, så er det som at stikke hovedet ind i et hvepsebo, altså, fordi det er der virkelig blevet udkæmpet mange slag om. Tamanna misissuiffigineqartaqaaq. Inuillu ilaannit kviksølvip iluaqutaaneranik nalornissitsilernissaq soqutigisaraat. Uanilu eqqartuiffigissagaluarukku puussaarutaavallaassaaq. Kviksølvi akikitsuuvoq, ajoqusertoqassappat tamakkunannga suliallit attorneqaqqaassapput. Der kommer problemer med, altså det er plastmaterialerne, hvor man udvikler allergi. Så det er noget, man skal være forsigtig med i hvert fald. Men altså, fordi man får lavet en fyldning en gang imellem, det er slet ikke noget, der spiller nogen rolle. Vi har en forskellige materialer, afhængig af, hvad for nogle fyldninger det er, vi skal lave, og afhængig af, hvad der har været galt med. Ilaartuutit assigiinngitsut uani nassuiaatai sisamaapput. Nalunngisarput kviksølvi, taavalu plastikki cementilu. Taakkugooq suliassap qanoq ittuunera apeqqutaatillugu atorneqartarput. Man kan jo også bare blande det i en blandemaskine, men det er sådan nogle smarte nye ting, de her i kapsler. Så er der en slags plast, som man bruger meget i mælketænder, som også skal blandes i en kapsel først. Og så er der endelig almindelig plastik, kompositplast, som man bruger til fyldninger, specielt i tænder, som enten er rodbehandlet eller også i fortænder, hvor det skal se lidt pænere ud. Og så ligger det så inde i den ene ende af sådan en kapsel her. Ilaartuut qanoq ikkulluartigisarpa? Ikkulluassappallu taassuma kigutillu akornanni bakteriaqalersinnaava? Qularnaatsuuvoq tassani bakteriaqalernissaa. Bakterialli ikikkunik ilaartuivissarlu salilluarpat ajortoqarnavianngilaq. Ajoqulli salilluarsinnaanngippat uannga ilaartuigallartoqarsinnaavoq. Taassuma ikkutinnginnerani bakteriajaaseeqqaassaagut. Qaammatit pingasut qaangiuppata ilaartuutivimmik ikkussisoqarsinnaanersoq takuneqassaaq. Una atorneqassaaq aatsaat kigut putoqarpallaanngippat. Og se, om ikke det skal være muligt at lave en rigtig fyldning på det tidspunkt. Så. Man kan sige, at det her, det er nogle materialer, man bruger i de tilfælde, hvor tanden, den er ikke voldsomt beskadiget. Så kan man bruge sølv også i sådan en kapsel her. Man gør på samme måde, man blander i maskinen, og så er der to dele inde i kapslen her, der er adskilt af en lille membran, som bliver slået i stykker, og så bliver det blandet derinde. Kan du blande? Jeg kan prøve at blande den her også. Så kan man se, hvordan det ser ud. Så er der en anden type plast, som er lidt nemmere at arbejde med end den der. Det er sådan en blandeplast, hvor der er glaspartikler i. Man bruger den til noget lidt andet, end det man bruger almindelig plast til. Det bruger man især i mælketænder, det her. Og giver vi den lige lidt ekstra her. Uuma nassuiaataa immuttuutinik kigutilinut atugassaasoq maqittagaq plastikkimik imaqarpoq. Imaalu kigutip putuanut maqittagaavoq. Maqittaganngortissimavaat suliaq naammassipallanniassammat. Så får man det simpelthen ud i sådan en facon der. Og man kan putte det ned i hullet, ikke? Direkte. Atuagaq tigummisat sunaana? Atuagaq tigummisara tassaavoq Utertitaq. Qimmiatagut nerisoorsimagamiuk. Tassa tamakkua regninginik nassiussiffigisarpagut aamma taamaattut, inuttaat nalunngilaat. Taava aamma aana atuagaq alla, issusuupilussuanngornikkut masassimasoq. Aamma soorlu tipigippallaarnani. Tamakku tassa aserukka ilaat, ilaannamineerannguit. Ilai ingerlaannaq tipippallaaraangatta igitassanngorlugit, regningimik nassiusseriarlutik igitassanngorlugit inaalittarpagut. Nunatta Atuagaateqarfiani sulisuulluni assigiinngitsunik naapitassaqarnartarpoq. Utertinngitsuukkat, utertiaakkat, atorniat atuariaannartulluunniit. Ikkamiuni. Qanga ikkamiut nunaqarfiugallarmata ikkamiormiut qallunniat qeeqqanik tuniniagassaminnik nassarlutik tikittaannarput. Ikkamiunuku qeerarissut, taamaattumik qeerarniutit ikkamiuneersut piummanneqarluartarput. Ullut ilaanni Tuuma ikkamiormioq umiaasamik tulalersoq arnata ilaata suaarsimavaa: Qeeraaq, tuumaarniuteqarpit? Inuk atorniartartunngoraangami allagartamik tunineqartarpoq atornermik malittarisassat. Tassani aamma ilaavoq atuagaq aserfallaspallaarsimappagu, imaluunniit aseruissimappagu, inummut atortumut taarsigassanngortartoq. Inuk atorniartartunngoraangami akisussaalertarami atukkaminut. Maani atuakkanik atorniartarfimmiikkaanni suut atortarpigit? Amerlanernik qanga pisimasut. Kisianni piviusut. Nunani allaninngaanneersut. Soqutiginartillugit atortarpakka. Uku atuakkat tigummigatit taagulaakkit? Ja. Una tigunikuusara tipiiteruusaa. Soqutiginartilerlugu tigusimavara. Kisianni una aamma tullia pissanganarsaarut. Taamaattumik atuarnissaa aamma nuannerisarakkit. Pingajuat indianerit orpippassuarmiut Amerika Kujallermi. Qanga inooriaatsianni aamma una atuagaq oqaluttuartumik ateqarpoq taavalu taanna malillugu oqaluttuartarnerit ingerlasarnerat. Maani atuakkat atorniartarfimmi tamakku atuakkat atorusutatit nassaariuaannarpigit? Iseraangama aalajangerivinneq ajorpunga suut atormanerlugit. Assersuutigalugu pissanganartunik allattartut. Allanik atuakkiaqarsimanersut misissortarpakka. Nungutsisoortarpunga ilaanni. Kisianni amerlanertigut atugaqarlunga anisarpunga. Naggataatigut illoqarfiup anginera naleqqiullugu maani atuakkat atorneqarsinnaasut qanoq igaagit? Nalileruminaatsippara. Kisianni atuakkat kalaallisuut ikipput, ikittuararsuupput. Imaat. Pigisaanni ilaanni atorniaraanni ingerlaannavik tassami. Utertullu tigullugillu allat. Angumersaaneq ajorput ilaanni. Atuakkat utertinneqanngitsoortartut ilissinnut, tassa ajornartorsiortitsisarpat? Aap, ajornartorsiortitsisaqaaq imaattarami atuakkat soqutigineqartut, imaluunniit nuannarineqartut, piniarneqartaramik inunnut allanut atorniarneqartaramik. Taavalu allattortittarlutik tulleriiaarlutik inuit allattortittaramik atorusutaminnut. Ilaatigut utinngitsoortaramik atuakkat. Taavalu inuppassuit ilaanni tulleriiaartut utaqqisut naammagittaalliulersarput. Taava tassunga ajornartorsiummik ilaagami aamma inuit nuussimagaangamik. Najukkaminni allamut nuussimagaangamik nalunaarutigineq ajoramik nuunnertik. Taava ujarlernerni aamma kinguneqartarpoq tamanna. Allakkat nassiussaralugu utertitseqqussutit, allakkerisarfimmiut utiinnartarami maanga. Taava uagut kommunip allaffiani paasiniaasarpugut inuit taakku summit taava nuussimasut. Piffissarujussuaq atortarparput tamakkuninnga utertitseqqussutinik nassiussuinermut. Taavalu utertitseqqussutit nassiussaralugu utertut inuttaa ujartaratsigit. Taavalu nassitseqqilluta. Naqisimaneqarneq. Ataata, sooruna uagut kalaallit taama mikitigisugut? Angutaata qungujummeriarluni akivaa naqisimaneqarnermik. Immaqa ajornartorsiutit annerpaartarivaa maani atuakkat taamatut aserortarneri. Ilaatigut imaattarami atuakkat taarserneqarsinnaanngitsut taamatut aserorneqartartut. Taava aamma inuit ilaasa atortaramik igalaasaanni ilillugit igalaarlugu ammarlugu. Taavalu puigorlugu siallilertussaq, anorlilertussaq. Ilaanni masassimallutik, issutsissimallutik atuakkat utertarput. Tamakku aamma taarseqqusarpagut. Aamma qimmini nerineqarsimasut. Tassa inuit ilaat oqartaraluarput uagut akisussaanngilagut qimmittaani nerisimagaat. Kisianni inuk atorsimagami pinngitsoorani akisussaagami qimmilluunniit nerisimagaluarpagut aamma soorunami taarsissavaa atuakkanik atortup nammineq taarsigassaraa nammineq akisussaaffigamik. Ajoqiaasiit. Ajoqi tiguinnagaq nunaqarfeerannguamini nioqqutissanik sillimmatinik paarsisuuvoq. Tamatumalu saniatigut aamma nakorsaatinik paarsisuulluni. Ilaanneeriarluni qulimiguulik mikisoq nunaqarfinnguannut mittarpoq. Taannalu aamma nakkutigisaasa ilagigujaat. Ilaanni sapaatiugaa ajoqi taanna illunnguaminni naalagiartitsivoq. Naalagiat soraalivissut qinnut kingulleq atuassallugu nikuittorlu taqqama qulimiguulik nipparatarpoq nalunarani millatsiaannartoraasiit. Ajoqi sassarlunilu qanoruna oqalermisoq: Tinginiarta tamatta. Tamaaniinninni patsisissaqarput sunaana? Tamanna patsisissaqarpoq ullut kingulliit meeqqat maanngavilliit ilaquttat ujartorlugit ujaarivagut. Aamma nassaarigunarpagut. Maannakkut tigummiaqarpat atuakkamik nassaarfinnik? Ja, nassaarivarput aattaqqiat aataatalu iluaniippoq imai, aatsaat kisianni atuarlutik aallartikkatsigit. Taanna nassaat qupperneq suaniittoq qanoq allaqqava? Una eqqaamasara malillugu aattaqqiinerartannguatsiarpaat Marteeraq Nielsen. Tassa taamaalillutit maani atuakkat atorneqarfinni paasivat. Allatigummi paasiniassamaarpa aamma, soorlu atuakkatigut maani ugguunaannaanngilaq? Ja. Tassa nammineq qinigarigamikku uanga ilaquttat qatanngutinni angajoqqaannillu kisimi ilaquttani nalunnginnamik taava aamma sapinngisamini aamma ataatamini ilaqutaqartariaqarmata taava ataataata ilaquttai itinerusut ujartorpagut. Naniniartillugit nuna suna tikippiuk una atuakkami? Kullorsuaq Upernavillu taakkua tikippakka. Upernavimmi killippugut. Nalunngiliuk tassa taavani siuleqarlusi imaluunniit aatsaat paasiviuk? Tassa aatsaat qangali aatsaani nalunngilarput Kullorsuarmilu Upernavimmili siuleqartut. Kisianni itinerusumik oqaluttuunneqarneq ajorput. Taava uangaalluni ilaanni aamma annernalaartarami meeraralugillu siulitit assut naneruusullugit kikkuunersut taava suli ujartorujoorpugut aamma. Aamma neriuppunga nanissagigut. Atuagaq una qanoq taaguutilik? Inuppaat. Tassa ajornartorsiutit ikilissanngimmat aamma makku ilinniartitsinerissaminngaanneersut aallaqqinnerminni atuakkanik utertinngitsoortarnerat tamanna qanoq tamaani naapitassaatigaa? Uagut isumarput malillugu akulikippallaarpoq. Ilaatigummi imaattarami sivikitsuinnarmik maani atuariarlutik nunaminnut uteqqittarmata taavalu ilai sivisunermik maaniittarlutik. Taava Siornatigut eqqaarigaara allamik nuunnermi adresseminnik nalunaarutiginninngittarnerani assingusupilussuuvoq taanna. Imaakkami illoqarfik qimassimagamikku atuakkallu nassarlugit. Taava kollegiani nassiussuigaluaraangatta adresse kingulleq nalunngisarput atorlugu utertaqattaartuartaramik. Taava ilaatigut folkeregisterimi paasiniagaluaraangatta ilai nalunaarsimasarnatik nuussimanerminni. Ujarlernartaqaaq ilaatigut aamma tamakku atuakkat soorlu ilinniartut allat atugassarigalugit utaqqisoortaramik. Neriunaraluarpoq soorlu illoqarfimminni uteraangamik nassartoorsimagamik nassiuttarnissaat. Maanga Nunatta Atuagaateqarfiani umiarsuakkut nassiunnerat akisuallaarneq ajormata kissaatiginartupilussuuvoq uagut tungitsinninngaanniit, maani atuareersimagami sivikitsumik sivisunerusumilluunniit angerlaattoorsimallugillu atuakkat. Regningisisimagunik taanna ajorusuutigivallaarnagu utertiinnartassavaat atuakkat. Tordenskjold Liiversuarlu. Ningiorigaluarput utoqqanngorami assorujussuaq isigiarsuttunngorpoq. Taamaalluni innerit, ikitsisit ikittartut, tigullugit qaavani assiliartaa Tordenskjold isigeriarlugu asuuna pilermisoq: Ila una niviarsiarannguaq inequnaq. Alla taamatungajak pissusilersorsimasoq ilaqutaasa ilaata oqaluttuaraa. Qangaligami kaffinut akuutissat kaffilaat assiliartannguaqartarallarmata assiliartaasa ilagisarpaat Liiversuaq qalipaatilimmik assilisaq. Liivip assersua isigileriarlugu oqarsimasoq: Ila una meerannguaq inequgillaraangakku.